İpini koparan da gelmiş bugün parka. Bırakmazlar ki bir rahat rahat gezelim. Evet arkadaşlar, bugün babamla parkta. Burada koklayacak bir şeyler arıyorum. Bu arkadaş da bana şekil yaptı ama haddini bildirdim, dövdü. Burada da baba adamla kahve içmeye geldik. Daha doğrusu ben kahve içiyorum, o kızları kesiyor. Evet, şimdi de eve geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenip abone olup yorum atmayı unutmayın.